Humberto Suazo. Messi. Mascherano. El saque de banda. De Michelis. Zanetti. Messi. Ese es un lance y se concede un tiro libre desde ahí. González. La defensiva está manejando bien eso. Una muestra de cómo debe de jugarse. Gago. Argentina consigue el saque de banda. Mascherano. Gabriel Heinze. Gago. De Michelis. Mascherano. Ah, qué bien tocó para que jueguen por fuera. Estaban muy despiertos, muy alertas. Maxi Rodríguez. La defensiva impone condiciones. Mascherano. Humberto Suazo. Están empecinados en mantener el balón fuera de su portería. Este remate lleva a TNT. Gutiérrez. Messi. Zanetti. Carlitos Tevez. Ah, qué bien jugó de soporte la defensa para quedarse con ella. Humberto Suazo. Una defensa químicamente pura en el lance. Gutiérrez. Carlitos Tevez. El defensivo está tomando el mando. Gutiérrez. Necesita sacarla de ahí. Tira. Lionel Messi anota un golazo. Se lo merece el equipo de casa. Estaba jugando mejor. Es un muy buen gol. Ese fue su primer disparo a gol y ya anotaron. Gago. Carlitos Tevez. Mascherano. Maxi Rodríguez. Humberto Suazo. Se nota la gran confianza que trae el sector defensivo de este equipo, Enrique. Oportunidad para tirar. Ese tiro era sencillitito para el arquero. Pero la despeja. Maxi Rodríguez. Messi. Y va de nuevo. Qué bonito la para. Saque de banda para Chile. Humberto Suazo. Perfecto el árbitro en la aplicación de la ley de la ventaja. Vio que el equipo que tenía la pelota no aprovechó y marca la falta. Que la realicen con calma, con paciencia. Hay que esperar el momento preciso para cobrarla. Conecta con el balón. Viene el tiro. Tirititito. El saque de meta lo manda hacia la zona del levante. Ambos grupos de partidarios están ansiosos de conocer qué sucederá en los últimos 45 minutos. Carlitos Tevez. El árbitro le señala que sigan adelante. Nada más el portero.
Excelente balón. Hizo bien en llegarle a la pelota ahí. Servicio desafortunado. Mascherano. Carlitos Tevez. Esta es una barrida milimétrica. Humberto Suazo. La mantiene fuera. Chile tiene tiro de esquina. Excelente control. Humberto Suazo. Lo están marcando de cerca. Humberto Suazo. Mascherano. Humberto Suazo. Todo mundo se hizo a un lado. Un saque del portero. Messi. Mascherano. De bonito gana posesión de la pelota. Gutiérrez. Carlitos Tevez. Y ahora puede empezar a dibujar su gloria en el mano a mano. No la retiene. Tiro de esquina para Argentina. González. Una intercepción con maestría. Heinze la tiene. Van a probar suerte por la banda. Una pelota alta, fuerte, mandada desde el extremo. Gago. El arco lo tiene en la mira. El balón está dentro del arco. Me parece que es un error del portero. No estaba en la mejor zona y por eso se da el gol. Esto es de cualquiera. El marcador está empatado. Cualquier cosa es posible. El defensa se responsabilizó. No le gustó eso al árbitro. Está conseguiendo un tiro libre. ¿En qué momento se presenta esta jugada? Una gran oportunidad, sin duda. Esta es una buena oportunidad. El árbitro está señalando un tiro de esquina. ¿La podrá despejar? Por toda la línea de banda. Oportunísimo el lance defensivo. Esta puede ser peligrosa. ¿Cómo la ven? Gago. Messi. Posibilidades. Un remate que pasa. Es la primera sustitución del juego. Humberto Suazo. Le reventó la cintura al defensa. Enorme opción se le presenta. Esta es una gran oportunidad. Una verdadera oportunidad en los últimos instantes del partido. Messi. Solo tendremos 60 segundos más en ese partido. Ya únicamente tiene que vencer al portero. Tiene una oportunidad, pero se queda fácil con ella y la acaricia
Como se acaricia a la novia. Jugó bien el portero en el despeje. Maxi Rodríguez. Una diagonal. Humberto Suazo. Los defensores intentan mantenerse firmes y romper el ataque utilizando un sistema por zonas. Por Ricardo Peláez, un servidor en este palco de transmisión. Esperemos que sea un gran partido, Enrique. Te saludo con mucho gusto. Nunca sabes a ciencia cierta lo que te espera cuando te aventuras fuera de tu casa en la Copa Mundial. Vas a diferentes lugares, por ello la condición de local la aprovechas o chao. Todos saben que los partidos en casa te dan una ventaja extra. Es tu público, tu clima, tu estadio, en fin, es tu casa. Humberto Suazo. Recuperaba allá atrás. Se niegan a prestar el balón. Juan Manuel Vargas. Pues se nota una gran concentración, una gran determinación, pocas variantes, la verdad, del equipo rival. Walter Vilches. Los defensivos necesitan hacer presencia. Con tantos hombres atrás, por lo menos un defensivo los iba a parar. Portero la tiene y dice: gracias por mi regalito. Me adelantaste la Navidad. Esta vez el balón fue regresado. Sí, buena bola. La defensa jugando mejor se queda con ella. Alberto Junior Rodríguez. Juan Manuel Vargas. Pelota fácil, fácil, fácil para jugar por la defensa. Humberto Suazo. Y está en medio de la acción. Necesita tirar. ¡Ah, qué buen lance! Un ataque, pero levantado de ahí. El árbitro está señalando un tiro de esquina. González. Algunos de estos pases están haciendo sin cuidado y muy desganados. Humberto Suazo. Van a probar suerte por la banda. Veamos si el centro tiene peligro. Ahí viene el tiro de esquina. Da la ventaja. Bloqueado. ¡Ah, qué emoción tan enorme! Algunos aficionados se emocionaron hasta tiraron la torta de milanesa y chorizo. Era inalcanzable para el portero, Enrique. Es muy difícil llegar a esta zona. La jugó como jefe y la definió como señor. Me quito el sombrero. José Guerrero. Enorme oportunidad, la tiene suya. ¡Gol! Lo platea.
practicamos todos. Pues ya con 2 goles de diferencia, ya se ve más confortable. Vamos a ver si pueden mantener esa ventaja. Es un gol enorme en una jugada versallesca. Juan Manuel Vargas, José Guerrero. La defensa ganando con elegancia. Tuya, mía, tenla, te la presto, acaríciala. Sin duda le ayudó al portero estar en buena posición. La defensa la tiene con mucha tranquilidad en el fondo. Se desprende bien del balón. Excelente manufactura de cabezazo. En el ataque, Walter Vilches. Buen pasecito para meterse. Este es el conjunto. Vean cómo la tocan de un lado a otro. Tuya, mía. La mueven por toda la cancha. ¡Qué bonito están jugando! Pues por la razón que quieras, Enrique, pero me parece que era para gol. Humberto Suazo. ¡A gol! ¡Al rinconcito, papá! Pero tendría que sacar la calculadora porque ya perdí la cuenta. Esto ya huele a goleada. La hizo tan fácil que parecía difícil. ¡Qué resolución! Fácil para el defensa. Ambos grupos de partidarios están ansiosos de conocer qué sucederá en los últimos 45 minutos. González. Este es un buen arbitraje. Se esperó a ver si se aplicaba la ley, pero se llamó al punto de la falta. Oportunidad para tirar. El árbitro pita y apunta la mancha de penalti. Golpea el balón bien con el puño hacia afuera. El portero regresa ese balón. Y los para la defensiva. Walter Vilches. Lo recuperaron. Qué buen control con el pie. Lo hizo muy bien. Humberto Suazo. Están empecinados en mantener el balón fuera de su portería. José Guerrero. No está nada mal esta serie de movimientos. Hizo bien en llegarle a la pelota ahí. Buena pelota. González. Buen señalamiento del árbitro. Es de banda. Ya se pasó. Humberto Suazo. A que alerte.
Es de ellos, vean cómo la tocan con excelsitud. Buena cobertura allá atrás. Están pasándose la pelota bien entre ellos. Alberto Junior Rodríguez. Bonito pase. Pase prendidito y excelente. Pues sin duda, Enrique, la defensiva el día de hoy se está comportando muy bien. Es impasable. ¡Cañonazo! Bueno, la verdad es que este no es el perfil del jugador de Santos. Podría ser tanto consigo mismo, ya marcó una. Que tenga paciencia. José Guerrero. Sigue adelante la jugada. Juan Manuel Vargas. Es enorme la distancia para el tiro. José Guerrero. Alberto Junior Rodríguez. Juan Manuel Vargas. González. El defensivo imponiendo condiciones claras. La juega positivamente. Fácil y tranquilo para la defensa. Y ahí va el tiro libre. Esta es una opción clara. Humberto Suazo. Solo tendremos 60 segundos más en este partido. No le pueden quitar la pelota. ¡Cola langosinal! Es un ejemplo perfecto de lo que se puede hacer en una descolgada. Mira qué determinación. La prendió como si no fuera a ver una segunda oportunidad. Cabezazo que pone a temblar al rival. Y se metió por ahí. La defensa siempre fue el favorito. La pelota no tenía a dónde ir, excepto a las manos del portero. Fue directamente a él. Y regresa el balón. Buen toque. Juan Manuel Vargas. Lo han bloqueado. No cabe duda que llegará con ventaja y podrá probar.